Uisi schöni Schwiiz. Notre belle Suisse, la Svizzera. Die einzigartig Heimat vo de imposantischte Berge uf de Welt. De beschte und feinschte Schocki, wo's überhaupt gibt. Le plus savoureux qui existe, la Melchisiada. Uf d Millisekunde genaui Uhren. Près à la milliseconde. Precisi al millisecondo. Uras sulla milliseconda precisas. Und der beste YouTube- und Twitch-Content, wo man sich überhaupt. Hey, was isch mit de Musik? Glaubet ihr mir nicht? Ja, also schaut. Regardez ça, hä? Sie ist meine Swiss Lady. Ich kenn man aus den Bergen. Jo! Sie immer gehört hat. Scheiße, nein! Nur ein Akkord klingt so schön. Oh Mann, ja! Oh mein Gott, das ist fast nicht mehr möglich. Alter, ich own grad ohne nichts. Ah, da isch jo geil.